¿Roncas al dormir? ¿Tu ronquido obstaculiza el sueño de otras personas en casa? ¿Te provoca a ti mismo molestias el hecho de roncar? ¿Te levantas cansado, como si no hubieras dormido? Estas y otras preguntas serán respondidas en este video. Roncar es un signo y es un síntoma que puede estar indicando una enfermedad leve o grave. Por lo tanto, al ronquido le tenemos que poner mucha atención. Al ronquido lo tenemos que abordar y no lo podemos dejar pasar por alto. Yo soy Osvaldo Restrepo, médico y cirujano, especialista en medicina laboral, con formación en epidemiología y riesgos. Roncar es un ruido que se produce en las vías aéreas. Por lo general, en la relajación del sueño, esas vías aéreas tienden a obstruirse, a cerrar la luz de las vías aéreas, de la garganta, de la tráquea, incluso también de los bronquios. Había una relajación y con la relajación una obstrucción al paso del aire. Esa obstrucción al paso del aire podría producir ruidos, normalmente llamados roncos. Esos roncos nos están diciendo, nos están hablando de un problema obstructivo. Ahora bien, roncar podría ser una manifestación, una evidencia de una enfermedad que podría llegar a ser grave, la apnea del sueño. Es que mientras estamos durmiendo, podría haber periodos en el que dejamos de respirar. Se llama apnea, dejar de respirar y luego volver a respirar. Esos periodos donde no respiramos es un suministro menos de oxígeno para nuestro cerebro y para todo el organismo. Cuando los roncos acompañan periodos de apnea donde no hay respiración, allí se vuelve un problema mayor ese asunto que llamamos roncos o ronquidos o silbidos al momento de estar durmiendo. Cuando estamos seguros que se trata de una apnea del sueño, entonces lo más prudente es ponernos en manos del médico. Tendremos que hacer exámenes y tendremos que afrontar este diagnóstico. Por fortuna, hoy podemos regular los periodos de sueño, los periodos de toma y salida del aire, podemos hacer que desaparezcan los momentos de apnea y con ellos podemos recuperar la fisiología del sueño. Un sueño reparador, un sueño que, como es deseable en toda persona, conduzca a mejorar la vida y sobre todo la calidad de vida. Pero cuando el sueño está obstaculizado por roncos y a la vez se presentan otros signos y síntomas, también debemos tenerlos en cuenta y provocarían igualmente una consulta al médico de confianza. Unos roncos con apnea ya sabemos que pueden producir apnea del sueño y requiere un tratamiento específico para que desaparezca esa condición. Pero cuando hay roncos y, por ejemplo, somnolencia en el día, allí hay un trastorno que podría ser grave. Cuando hay roncos y hay dificultad para concentrarse en las actividades del día a día, del trabajo o en las actividades personales o profesionales, ese es un indicador de que debemos consultar prontamente. Podría estar indicando una enfermedad grave. Cuando hay roncos y a la vez tenemos presión alta, ambas situaciones podrían estarse influenciando y es muy importante que el médico tratante de la presión alta conozca que usted también tiene roncos al dormir o tiene dificultad para dormir. Ambas situaciones se estarían potenciando y allí podríamos estar dando pie a una enfermedad cardiovascular. Tener roncos y despertarse con dolor de cabeza es una situación que merece ser atendida. No es normal que un sueño reparador
ayude que a una persona se levante con dolor de cabeza, con cefalea. Si hay roncos al dormir y nos despertamos con dolor de cabeza, es un indicador de que debemos consultar pronto. De igual manera, tener ronquidos, roncos al dormir y levantarnos con dolor en la garganta es signo de un sufrimiento durante el sueño. Ese sufrimiento se traduce en dolor, en inflamación, y es un indicador de que debemos consultar. Puede haber problemas en la anatomía del aparato respiratorio superior y ayuda a identificar dónde puede haber obstrucciones, y habría que aliviar esas obstrucciones si queremos que desaparezca la condición de dolor en la garganta y roncos al dormir. Si una persona ronca al dormir y tiene dolor en el pecho, también es indicador de que debemos consultar al médico. Enfermedades pulmonares o enfermedades cardiovasculares podrían estar presentes también, manifestándose por roncos y manifestándose por ese dolor en el pecho. Cuando se ronca y es tal el ronquido, la magnitud del ronquido, que obstaculiza el sueño de otras personas dentro del cuarto o incluso en otros cuartos, también lo debemos consultar. Ese mayor nivel de ronquido que obstaculiza el sueño de otras personas normalmente obedece a obstrucciones serias en la anatomía respiratoria, en la nariz, en la nasofaringe, en la orofaringe, en la garganta, en la tráquea, en la laringe, en los bronquios. No es normal que una persona durmiendo ronque de tal manera que obstaculice el sueño de otras personas. Muchas personas llevan mucho tiempo padeciendo esa circunstancia y no se han atrevido a ir al médico, a consultar prontamente. Por lo tanto, cuando el ronquido se acompaña de otros signos y síntomas, es un indicador de enfermedades graves. Esas enfermedades graves por lo general tienen solución, y entre más pronto sea la consulta, mejor será atendida esa enfermedad grave. Problemas obstructivos en la nariz, en la nasofaringe, en la parte posterior, en la orofaringe, en la garganta, son muy frecuentes y tienen solución, pero debemos conocerla. Y si el trastorno es mucho más profundo y se acompaña de enfermedades cardiovasculares, cardiorrespiratorias o apnea del sueño, con mayor razón tenemos que hacer una consulta pronta y ponernos en métodos diagnósticos que nos digan con absoluta seguridad qué es lo que está ocurriendo y luego el tratamiento oportuno. Roncar, por tanto, no es un asunto menor, es un asunto al que hay que atenderlo, hay que colocarle toda nuestra atención, y con ellos podemos mejorar mucho la calidad de vida y la calidad del sueño. Y si mejoramos la calidad del sueño, nuestro sistema inmunológico, nuestro sistema de defensas estará al orden del día y desaparecerá la fatiga física crónica, la fatiga mental crónica que acompaña a muchas personas que roncan mientras duermen. Espero que esta información sea muy útil para todos y los ayude a tomar decisiones para consultar prontamente si vemos que tenemos problemas relacionados con el sueño, roncos al dormir, y que no podamos contemporizar con ello creyendo que se trata de una situación normal. Si esta información también te parece valiosa, dale un like o me gusta al video. Recuerda compartirlo con tus contactos, suscríbete al canal y toca la campanita para que recibas notificación de nuevos videos. Yo me cuido, cuido a los demás, todos nos cuidamos, es nuestra misión, y todos dirigirnos a cuidar el planeta Tierra es nuestra obligación. Nos vemos nuevamente.